ตาตนาโดนิ่นนท้องอาญาง้าเสนนักุณิโกษาตะกรีท้องตัวยาคนเสดตะคุณิตะกูลาวิโจสันนิยยังกงไดลาดามยุเนอมันนิยักเวเสชลังอัชลังมีดาสุรีปัตมาเจยเซียนจิมบาปิโลอาติ ธรรมปูชาธรรมตเป็นอาคารนาเวหัวใจอัตโตภวะกูอัลลาเซนจินอาจารย์เตียดีดนาโดทีนี้เนี่ยธรรมตเป็นข้านาโกชิโกโนตะเคียนเชนอมยาพยาอิมหากรุณาโกโกอายุบิวกาติจูเฟสุอัตโตวันนั้นบันนามาอดีตกาถาโกยุสุปุโจเจมเชนสัตย์เจนยาอ๋อ โยกบากอดีหิบีอัปปมียังกาลังกรณ์ดอดีดกรานิเขรังกโดโลกาหิดายานาโทนโมมหากรุณิกาตาตาโยนาโทวินิยามยาสวาตัตวาอิ ชันดาสีบาลูลาดาวดากงบองคาเดพินาธามีญาจินสนอมยะพยาดีกัมปะโกดีหิบิกริกวาอเยด้วยตินชาดูพินโนเลอัปปมียังเยด้วยไดดาพอพยาจิงามสวนในมาโดกาลังลิอดินชีตินิกวาชีจาโดกาลปะลง โลกาอิดายาตัดดาโลกาอิอโจสีวะอโลกาอดีตโลกาดานิโอซาเตชเลเองกามิดาจีมาตมีตาเนตถาสนิสุญญีหุเจติทาเวงาด้วยอสุอลงแค่ยันโตมุโรโกกรณ์โดพยาพิยันอิตันจุโกอาจุโดมุยาดีพิเว เขรันเลชิมยันลงอัตตาสงในยันนั่งลงเสวังกุโรอีเป็นมันยันลงกระโดบว่าดานันจิมพามยาสวาโยดมุเกียชาลีบีมหากรุณีกัตตาตัดวามยาเยวตาเกตุตนาชิกเขมหากรุณาเสียงจะดมุโดดานันดาดาวินยามยาสวาตัดวาอี ฉันนาสีบาลูลาดาวดากงบองคาเดบีนาธามีญาทุชโนมยาพยาอานโมยุติปยองปยองมังโกลิโอวิกระโรยุจูสิโคจินดีอัตุเบวะดูสินเสมาดุยพิบาสีเดดี บอกว่ากูลาเซนยันเรากำมาดูได้ดูได้บอกว่าเด็กคู่สี่ยาบีโดมิมิโดบอกว่ามาเนทายเนจาราพิษบอกว่ามาเนทายเนเดเชยมามิมิโดบอกว่าอายุสูจีจันเอาเลยมิมิโดกูไรเลวจาราพิษตลอด มิมิโรบัวลาบะบีโรแต่เส้นเด็ดเส้นยิ่งบีโรเด่นเด็ดเลยบัวยาวอ่อนเล็กเดือดสุราเลยมิมิโรกูไรไหมแต่จะมุยาทาร์เลยบัวกะลิตะคือว่าอายาฮะกูบอกมามูดีนี่เลยกูบอกมามูดีนี่ดีพี่สิบมิมิโรบัวกูอัลลาเซมุตาวอชีเซฮะบดูเลลุเมมัสุยมิมิกูไรนั่นเลยพี่ป่าเลย กูสิบวันนี้มาช่วยบ้านอัตโตจักรูเลยป่ะแล้วก็สุดาแค่สุดาสีราจิบถูกแค่มีมือจอดล้อบีเดอตอนไหนเดอขาจะมาแต่ยับช่องชูเดออันนี้ท่าสุดายาวไหนเมื่อสอบพยากรณ์ในเมื่อพยากรณ์ผู้ด้วย
Alo bố ra bà ta quên tu rõ dân đi tí giá rẻ đại. Chọn nếp bà lâu, nông bên mạng khai yên nè, chân nè gù chân bì rõ mạ. Phải áp chế phụ lãng xa ủ xa lô trùy đá. Lời lời gù gù nè nè bì rõ, thù lãng xa ủ, lời lời gù nè trùy bì, lời lời gù phải áp chế tỏa ra mạ hô bù đế. Ê ra gồn nè mù nà yu bì rõ chì mẹ sở yên. Cô bông hoa trô trê phô yá, trẻ bà tư bò mà mù đi đâu nô mê yên, cô bông hoa bè mù đi bà đê. Giá khai nông dê gà, cô bông hoa mù đi đê. Đà giá mô lô sá bê chán ngà nê mà sô lê xì đê. U bà rê tạ mát tạ mê hoa hi, bà rà yát tạ, u bà rê tạ sô lạ, ní nhòm bia. Sia tham gia ninh nhóm bia rè, mê gong sư gong nè gà ninh nhóm bia rè, mi bà sư miu tà jen nè gà lan nhóm bia rè, ninh nhóm bia rè. Eri ni lan nhóm bia mù di tà lên tù rà bà nè, tù rà bà gò mi khô yà rà bà. Sô lù rà gà, lâu ní kai ní tì bò yà trè đò, tù miá sì gà tè nhà mè, tù miá sì gà yà ong yù à mè lù đà bèo rà, no? Đã cháu mô lụ, lưu bà yá là rè sô lô xin, nghe xin đào chê kê lê bà gà nê bì rô. Tì kê nê khê mà sô yên, lưu bà yá là, mà chá kê mê, sá tê nháu nê bô chá yá, tòa chá yá. Tì kê nê khê kê lê rì mà sô lô xin, lưu bà yá gà rè gà tê nhá yá rà tù rô. Bạp chân lụ, lưu bà yá gà rè gà tê nhá yá tù lê sô yên, cô bảo wa bà la mà bà sẽ mà số bảo wa mà la bà bị cho bị ao sinh bị ao bảo wa được cứ sinh bị nên sinh tan này ao lỡ số bị rồi cái lì này lấy cái lì này lấy ao lưu lại bài này lấy lưu lại bài này lấy ao lưu chỉ bài này lấy lưu chỉ bài này lấy ao bảo wa được cứ mà xét trên này bộ để cho bạn ăn thôi để trả. Nhưng mà nâng anh em bà gà vụ bè nâng anh em phía phía. Thì cái này khi lưu bà yá là rè bố gù rè bố gù rè hà. Dông gàn lâu xa bì rò mì mì rò bố gà yá tì yê lạ bà yê rè chú bà á thâu nì chá đê. Ê rè lù chú bà á thâu chá mạ. Ông mì mù sù rà yá. Ê rè lù chú bà á thâu đê khá mạ. Mì mì rè chì gòng nò, mì bà rì rù, xe à tà mà rì rù, xe mì ô tà chè nì rù, mì n xe à chà xe à sò rà lù, bà văn chè ngà mì sùy tè ngà hà rì rù, thù bù gù rì xì gà sà nà mù nà rì, tù rù yè à chàm bì chè tì, hò rà lò phè yà yù lù yà. Thà chà mù sà bì chà ngà mà sù thà rè sà gà lì tè khù gà, ù bì rì tà mát tà, ní lan nhóm bia yông lý tết tết ta, bà ra yát ta, tù rà bà nè bà tè bà rè. In nhà tà bà tàm bà tì, tà chá ao miê mù mà nèm nhá hà, át đà thì nà mê vã. Cô nè đà tà sài nè, cô bà cô lô à mê lù bèo rà, nó. Thì sẽ ngá hà bà lâu, lê tùy chá tà lê sù rà, á lô tì nè. Vậy là vậy chứ gì? Bí bá gà bác sản tán này lúc kì lì rì chóng gong nì bà lúc bà lọc bè bù bù bà lọc bè thà thà tà tà mì kù rè ngà mà chú sá vù sù lô xì ông yên mù mà yà vù sù rè thiên xà. Lù chì bè chì chì lù ngè bè chì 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 nì rì gà bà lọc bì bì kào nè khuẩn lè nì bà lọc xì xì. Cô cô này ngã chú văn ám trọc phú sổ lô xin, ông nhìn mù hả, nên người ta xin này. Nào xong lâu hoa mà ông mê nè, bà hoa đặc khu lâu cha xông tòa cha ra lê xì đê. Bà bà chân lưu, lưu bà hoa sổ ra, kàm mạ phà lưu bà xì vi đê, kàm mạ phà lạ sổ ra, cô lúc đê lâu bò mà, kàm mạc lưu bạc sĩ vi
nãy thì sura căn địa bồ ma mi biu bi lo tế mui ya lu bồ ma sura chả lo căn địa thì khu đấy go mi biu à ra mau khu đấy ô than na lu ba si vi tế tế cho cho nè em nhớ đan lâu nè go lu ăn đè lu số lu bồ ma ha cho ra mu lâu la vi ria go chế biu bi lo giá đi ya ma chế đấy căn địa bồ ma ê đu đê đu căn đại mê lu số bi lo càng ngồi dùng bi đồ cố qua lâu anh là thầy mà lại mà hậu phu nói được không ạ phan sinh sinh số là ngồi dùng chi bi đồ phan sinh sinh ấy sanh đã đại phi âm mê lâu số bi đồ phan sinh sinh ngồi dùng chi bi đồ để anh là thầy mà mà hậu phu giáo cha được con lưu ý cho ngã số đấy sẽ khá lâu đấy lưu ý cho yao cha ha, có người mà xí để che đầu mà lưu xí những số như này này lưu số đó, à bây giờ gặp cho thà được gặp đi, lưu đến lâu lưu xí nhà này số đó, đi cái này em đang mất thiên sa đó, chỉ lý, bây giờ đi lưu đi ye anh ấy thà được không về chỉ lại, hôm nay là lưu đã đi số đó ha. Kaya bala ane ne lebe senyi ne shimpyai nai zhama shibao. Senye kwa ago ludare ga mammi u. Dari samchete sende kwa abala ayama nengja nere lupyora. Dari lalu solution. Limyan ne aho ne pyome solution. Tâm yên lý đi, dùng lý đi, dạy lên nhà mũ nâu ngủ, đủ đi à, mi ông lấy này bảo ủ. Tâm yên lý đi, dùng lý đi, nè, trái sản nè, nè, xem chai bí rộ, bí mẹ sở yên, lưu vẹn sâu mà bà. Ồ, lưu yên xoá á hà, nè, ế đi bẹn mà. Á gu lao đà mà hậu, tê bí rộ. Cái gì đấy mà ngã nè, bí rộ, dê gu mẹ sở yên, lên, lưu vẹn sâu dạy xịt. Có người mà lên nghe nè bian lu nghe nè bian bi lo bian này giống mấy gì? Tới sáng đi ye chơi nè nè lu ye chơi nè. Xem bian bi lo chỉ là mấy số gì? Tới sáng đi cả ta nè chơi thì miêu miêu soạn xí đấy. Khó áp la yama sen gì cả ta đấy. Lên nhà mu nông đa mà số lô gì? Tầm này nè. À biết ta nè ta đồ ari cả cô đấy ta đấy. Câu hình dân này nhà mà lê về nghe đi gạ cô đệ ta đấy, gì đấy mà gì cô đệ nhà mà số lô xin ngã đi gạ cô đệ ta. Đã biết lưu đi gạ ta nhà là về nhà đâu nữa số lô. Ông nào lưu tiền giá bây giờ đấy, ở tiền nhà mày. Ở ra chờ về trí sang ngắm lưu gu mi ông lấy này. Đã cho một ông nào về xoay gì sợ, ông nào sợ ba bây giờ đâu số, tiền nhà không bây giờ. Lưu đi hết đàn nam sĩ đấy, ông nào biến nhà gu đi cả tháp bì rồi biểu hòa bì mệt lu, để cha soạn gì đi vào đi sĩ đệ đồng sinh, lưu đi mà wish lu số đấy san đạ, đã lấy soạn gì mệt đàn thật, nào được không ạ? Effort lu gọi là viriya, viriya gọi là trái san đi nè san, lưu hết viriya gọi mệt đàn mà chỉ mà. Nào đây khu xây trả xây xoay gì cả này lưu đi cả thân nhật đấy. Tất đi có này này mà lưu gồm mới xem dạy này mũ vọng. Nào đây khu thân nhật sống ngà bà rô dù vi mân ta lô khổ để xu sân sinh dạy đất đấy ở tình nhà mê. Thì cái này ông nào lô tên giá bì rô bió nì đấy thì ở tình nhà. Bè trí xa mạ mi ông lại này. Đã lưu đá đi ta lo nè chất đi. Cú mà xí đi ta lo nè chất đi hù tí thà. Tí mà thà lưu xin. Cú á ạ yá tí nghe nè tà lưu thiên. Mà hô phú. Lưu đi mà xoay tà đi đi miãn xí đi. Thô xoay tà đi đi hù. Tông dụ xoay tà đi đi. Tô đẹp là ổng lô phú. Cô tà mô xí đi. Tà chá mô bà mô xa gà đi đi mà nè xí đi. Chô xa gà phá yá phá chết đi xô đà. Vì rí yá hù. À bây giờ sẽ khá đặc khu.
thế nhà bếp thì bị bao khe khe này nhà bếp thì chú ba ăn thâu mu vi đi ra sọ nuôi đấy đó mu lú đi hết ta nằm ở xí để soi ta đi đi san da ru vi đi ra ru say da ru vi man da ru sọ đấy đi soi ta đi đi cả em đã mà miền má đi được chưa cô đấy em ăn chỉ để sinh hoạt như cô đấy chụp thêm chụp này lú đi ra chứ soi ta đi à lú đi ra soi ta đi này ở đi nhà này thêm chụp đó dì đấy mà lên nhà do cú khăn đi đấy ngã đi cô lên lưu đi gặp phan dùng thanh châu này này có người mà biến đi đấy nghe đi cô lên về thanh châu này này ở biết miền nào đấy số đấy ta đoạt đi cô lên về thanh châu này này số phan này lưu đi gặp này nhà này ra đâu nó số luôn chứ cứ biếng cái đấy ông nào nó khó đấy ở đi nhà chỗ ở đi nhà này xin đối bì đó trên là đấy san đa đồ vi đi à đồ xích đa đồ số đấy thì xóa á để xin được. Đã gặp lỡ khi cây xa ổ bió ra. Ý lỡ gà yế chí bó yế đi lưu đi mà lâu này nà sở là mà xì lâu này nè cũng lâu. Mà phía tế ra thà xì ra mà phía này nà mà xì vũ sở là lâu vậy. Phía này nè mà phía này nà sở là mà xì vũ. Đi lên lưu đi hết tận nam mà soi ta đi để xin là đấy cả xin đi đấy chứ mà lưu đi hết xin đấy thế mà về phía cái lưu đi cả là xin đi đấy phía tàu bò cái lưu đi cả đó cha mà ở bên ba cả phía ai đi xin được lưu về thế mà này về phía ai đi xin đấy đấy ở đi phía ai đi cũng đông lần này một lũ ở đó bố bố của là xem mẹ số lưu xin ở bên ba cả khe khe đông biển phía xí ra để ở nhà đi vô cho loa ya mà ba nét cho loa mà đâu số lô xin ở trên ngã xí để phía á đi vô phía xa bì lo trong á đi đô đê lao ông chú ra trên phía cho loa ya mà ở trên biển nằm yếu xí để lúc lúc mai ạ ở bên ngã phía á xô là ba đi lê bà quá trắc khu yá là đẹp khả mà lo khả mà xin bì ra lê gu nè, xin bì ra lê gu lô. A chà mẹ áp phiên bèo yà. A mẹ lưu rì tì nì rè, lò gà đàn sì bà. Lò gà đàn lô sù rè sà gà lô ngà. Lò gà đàn mà sù rè, bà lì sà gà gò khó rà. Lò gà sù rà lù dà rì, tà đù à rì. Thu tà đù à rì, lò gà mà sì nì chà rì, tà đù à rì, chung đùi yà mẹ tà bà wà. Để ra đi lúc đi lúc xuống lúc đấy. Hồ đang khai ra đấy, sau đấy, đi về gặp đàm yếu mà hồ vũ. Đàm sau ra tà bà vã của bèo ra trên đường. Lô gà đàm mạ, lô gà yế tà bà vã. Ở đây lô gà yế tà bà vã của chân nhạc khăn này để xây trạc. Lưu rìa tà nà mạ xì. Bên bà gà, ở khai khai đi gù, say an ninh cha nể lo mà cho lo này bù số lo xin, ai đi bốc hoa lo cái này để về lấy đồ này này bỏ, chỉ bắt đầu để mu bỏ hoa của la xem bộ mà xoan này lo, bỏ hoa mà yêu số chỉ đang bị rồi lấy nhau lo xung bì ra để anh đi tham yêu yêu đồ này này, ai đi biết mà cái là để, à khai khai đi cô, à truyền an này chụp xe à, à truyền an này chụp xe. Câu số lô gà răng chân chân khăn là yết. Lô gà răng mà yếu nì đẹp bố gù răng bố gù răng hả? À câu nè tuy ạ dà lô, số nè lê tuy ạ. À câu nhì tuy đẹp bố gù sù răng mà xì dà lô vẹ, số yì tuy đẹp bố gù sù răng mà xì hù. À lô cháu gù răng đầy lô gà răng sù răng. Yau miya sa si nai no le ti ni ya ma a ti ka lo ka ran si myo u pyo me so yin la ba ne a la ba si bwa ye de sin pye lo ngwe che yau miya ya de a la ba si bwa ye a sin ma pye bu win ngwe de ma ya bu ho ti ka ni de ka ba long ha a la ba so da ne twa chong de là ba sura si cái đó, à là ba sura là si.
ဘလောက်ချမ်းသာတဲ့နိုင်ငံဘလောက်ချမ်းသာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်အစင်းပြေလို့မရတဲ့အခါရှိတယ်အစင်းပြေနေလို့ရတဲ့အခါလည်းရှိတယ်အဲ့ဒါဟာလောကရဲ့သဘာဝပဲလူတွေရဲ့စိတ်ဓာတ်ဟာလောကရဲ့သဘာဝနဲ့ကြုံတွေ့ပြီးဆိုလို့ရှိရင်ရင်းရိုင်ပြီးတော့သွားတတ်တယ်အဲ့ဒါမကြန့်ခိုင်လို့ရင်းရိုင်လား လောကရန်ကိုဥပမာပေးတယ်မုံတိုင်းနဲ့ဥပမာပေးတယ်ဒါမို့လောကရန်မုံတိုင်းလို့ပြောကြတယ်စဉ်းစားကြည့်လေတဏှာကြီးပိုင်90ပိုင်60ပိုင်120နှစ်တိုက်တဲ့မုံတိုင်းနေဖြစ်ပေါ်လာတယ်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါကျတော့ကြန့်ခိုင်မှုအားနည်းတဲ့တပင်တွေအမြစ်ပါထောင်လဲသွား တို့တော့အဲ့ဒီမုန်တိုင်းဓာတ်မျိုးဘလောက်ခဲတိုက်တိုက်လဲပြုံမသွားတာကတော့တောင်ကြီးတွေပဲအဲ့ဒါတော့ပြင်းထန်တဲ့မုန်တိုင်းရှိရတဲ့တိပင်ကဘာလို့လဲပြီးတော့တောင်ကြီးတွေကြတော့ဘာလို့မလဲတယ်လဲလို့ဆိုရင်ကြန့်ခိုင်မှုမတူတာပဲအဲ့ဒါထို့တူပဲလောကမှာလူရည်လူဖြစ်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ လောကရန်နဲ့ကြုံတွေ့လာတဲ့အခါတချို့ကဘုံဘုံလဲသွားတယ်စိတ်ဓာတ်အနေထားတွေပြက်ပြားသွားတယ်တချို့ကစိတ်ဓာတ်အနေထားမပြက်ပြားပဲနဲ့ရင့်ကျက်မှုတွေပို့ပြီးတော့ရလာတယ်တောင်ကြီးလိုခိုင်မာတယ်တချို့ကပုဂ္ဂိုလ်တွေကတစ်ပင်လိုရင်းရိုင်နေတယ်လောကရန်ချင်းတုံ့ကြုံတွေ့တာချင်းတူတူပဲလောကရန်မုန်တိုင်းရဲ့အတိုက်ခံရတာချင်းတူတူပဲ သို့သောအတွင်းအစ္စတစိတ်စွမ်းအားအသိဉာဏ်စွမ်းအားနည်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ရင်းရိုင်ပြီးတော့နေရတဲ့တစ်ပင်သို့မဟုတ်အမြစ်ပါကျွတ်ထွက်ပြီးတော့လဲသွားတဲ့တစ်ပင်သို့မဟုတ်အကိုင်းတွေပါတွေကျွတ်ပဲ့သွားတဲ့တစ်ပင်လိုပဲလောကရန်ကမုန်တိုင်းရဲ့ထံကိုခံလိုက်ရတဲ့အခါမှာမလှမပဖြစ်သွားကြရ အေးတောင်ကြီးတွေကြတော့တစ္ဆကမလှုပ်ရှားမှုမပြုတ်ပဲနဲ့မုန်တိုင်းတွေဘလောက်ပြင်းထန်ပြင်းထန်တောင်ကြီးတွေကကြန့်ခိုင်နေကြတယ်အဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့တွေဟာကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဓာတ်တွေတောင်ကြီးလိုခိုင်မအောင်ကျင့်ဖို့လိုတယ်လေ့ကျင့်ပြီးတော့ယူရမယ်လို့ဒါပြောတာနော်သူ့ဘာသူအလိုလျောက်ဖြစ်လာတာမဟုတ်ဘူးလောကဓာတ်ဆိုတာလေ့ကျင့် တွေ့ကြုံလာပြီဆိုလို့ရှိရင်မုန်တိုင်းတန်ကိုခံနိုင်အောင်စိတ်ဓာတ်ရဲ့ကြံ့ခိုင်မှုဆိုတာလေ့ကျင့်ပေးရတယ်မုန်တိုင်းရဲ့ထံလောကဓာတ်ရဲ့သဘာဝကိုတုန်လှုပ်တယ်ဆိုတာဘာပြောတာအေးစီးပွားရေးဖြစ်ထွန်းလို့ငွေကြေးတဏမြောင်များစွာရပြီဆိုရင်အစဉ်ပြေးတာလူတွေရဲ့စိတ်ဟာဘာဖြစ်လာ ဘဝင်မြင့်လာကိုယ့်ကိုယ်ဘဝင်မြင့်လာဘဝင်မြင့်လာပြီးတော့သုံးနေဖြုံးနေမော်နေကြွားနေအောက်ခြေလွတ်လာတယ်အဲ့ဒါလောကရန်မခံနိုင်တာပဲသို့သောလူတို့အများစုကအောင်မြင်ကြီးပွားနေရင်လောကရန်လို့မထင်ဘူးအောင်မြင်ကြီးပွားနေတဲ့အခါမှာကောင်းစားနေတယ်လို့ပဲထင်တယ်လောကရန်လို့မထင်ဘူး စိတ်ဓာတ်ကြံ့ခိုင်မှုမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအောင်မြင်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်လက်မထောင်းလာတယ်စိတ်ဓာတ်တွေဒါအတက်ကြွလာလက်မတွေထောင်းလာတယ်မောလာတယ်ကြွလာတယ်ဒါမျိုးတွေလှုပ်လာအဲ့ဒီလိုလှုပ်လာသည့်အတွက်ကြောင့်စိတ်ဓာတ်ကြံ့ခိုင်မှုအားနည်းသည့်အတွက်ကြောင့်ဘာဖြစ်တုံးဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မျိုးဟာ အောင်မြင်မှုမရတော့ဘူးဆိုတဲ့အလာဘလောကရန်နဲ့ကြုံလိုက်ပြီဆိုရင်စိတ်ဓာတ်တွေတခါတည်းကျဒီပရက်ရှင်းတွေဝင်လို့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုစူးစိုက်လှုပ်သွားကြတာဒီအများကြီးပဲဒီကနေ့ခက်မှာနော်မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဘုရားမြတ်စွာဟောကြားတဲ့တရားဓမ္မတွေကိုနာကြရတယ်ငယ်စဉ်တောင်ကြီးကလေးဘဝကလေးကအေးပစ္စည်းသင်္ခါရလူသင်္ခါရပဲ ဆိုတဲ့အတွေးကလေးတွေဓမ္မအမြင်ကလေးတွေနဲ့လောကရန်ကိုစัญญံခံထားနိုင်သေးတယ်
ซูซูวาวาจีที่อ่อนผิดไม่ตัวแต่ชั่วในงานนี้มาสรุปสิซูซูวาวาจีผิดตัวแต่ชั่วปกติอ่ะเพราะว่าก็สงสัยบีรอมันล่ามาบ้าผิดตัวจ้ะนอกนั้นมันขันให้งูสรุปสิจีบวาลุเชนเล็บเจสีราเวสวยลุเชนเล็บเจสีราเวเพราะว่ามันล่ามาบ้าผิดพระเจ้าโน้นสุดสิ่งที่จังไข่มูอันนี้ลุเว เอริเนียมาสิทธะจังไข่ออมยะสอบยากะเบลุอวะดะปีทาเลสุมาทาเลพุทธะบะดาวินตุโรเซนิสุรามยะสอบยาเยอสุมะโกไลนาบาเมลุอมะขันธาเรปุคคุริเวพุทธันตระนังกิสสามีลุสุทาระโกกะพะยาโกโกกวยะเลอติมะปิวะเรพะยาโกโกกวยะเลลุสุราบาตระโกกวยะราลุติจาจิเน สีบวัตโตเตผู้โกกวยราบ่ฮู้พะย่ะโกกวยราญาติอาภิเตชั่วสีบวัตโตเตฉินโลโกกวยราเอริโลสีบวัตโตเตฉินโลโกกวยราหาตึกติ่ดอะเสมะเนี่ยมีโยพลาโกกวยราမျိုးแลบ่ฮู้เสียอะบุสีบวัตโตเตฉินโลโกกวยราမျိုးแลบ่ฮู้เสียอะบุอนิตตาระอาภิโกกวยราแม่สรุษิ โลกะเยตบาวะอมันเตยาโกตี้บุด้วยโกกวยตาพระว่าขยี้โกช่องลั้นเนี่ยค่ะยัสสะพะยาเตยาอันใดพะยาฮ้อเปียวซ้อมมาได้ลั้นอันใดช่องปะแม้ยัสสะพะยาโกลั้นจ่อนเจ็ดอันใดยงจีเดเมญโนเดสุดะสิทธะเนี่ยโกกวยเอริโลโกกวยมา พระองค์โกกวยเลยสุดะอธิบายก็พูดไปแล้วทีอ่ะเอ๊ะมัสสะพะยาก็พอได้รู้ลาภะรู้อัลลาภะรู้รู้สุดะปิสิโยสายามีหมู่อมีหมู่ยาชิหมู่อมีหมู่ไม่ยาชิหมู่สุดะอกังอโซลกะระนะမျိုးเนี่ยจုံด้วยได้อาคามะมัสสะพะยาก็บาไม่ရှိတော့บาส่งมาอ้อว่าดาไปตรงรู้สรุษิ ลาภะเนี่ยတွေ့ရင်လည်းပဲမောက်မှာတက်ကြွခြင်းမဖြစ်စေနဲ့တဲ့အလာဘဆိုတဲ့အဆိုးလောကရံနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာလည်းပဲစိတ်ထက်မကြနဲ့စိတ်ထက်တွေတုံလုံးမှုမဖြစ်နဲ့ဒီလိုမဖြစ်အောင်ဘယ်လိုနှလုံးသွင်းရမလဲလို့ဆိုလို့ရှင်အေးအောင်မြင်မှုရတာဆိုတာလဲထာဝရမဟုတ်ဘူး အောင်မြင်မှုမရဘူးဆိုတာလဲထာဝရမဟုတ်ဘူးလောကကြီးမှာဘယ်အရာမှတည်မြဲတာမဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့အတွေးလေးကအခြေခံပြီးတဲ့အခါမှာကိုယ်စိတ်ဓာတ်ကိုရင့်ကျက်အောင်စူးစမ်းယူအောင်အဲ့ဒီအတွေးလေးကတာမန်ကြီးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာမှမထူးဆန်းမှုလို့အောင်မေသို့သောအဲ့ဒီအတွေးနဲ့တွေးလိုက်လို့ရှိရင်စိုးစိုးဝါးဝါးဖြစ်မသွားတာဒေကြလက်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကိုက လာဘဆိုတဲ့လောကရန်ကြောင့်လည်းစိတ်ဓာတ်တက်မသွားဘူးသိအားတက်တဲ့ရောမောက်မှမှုတွေအောက်ခြေလွတ်သွားတာတွေမဖြစ်ဘူးဘာဖြစ်လို့တော့သူကတွေးတယ်အေးရတာဆိုတာလည်းအစဉ်ပြေးနေတယ်တခဏပဲရတာအစဉ်မပြေးတဲ့အခါရှိအောင်မှာပဲလို့ကြိုတင်ထားတယ်အစဉ်မပြေးတဲ့အခါမှလည်းအေးအစဉ်မပြေးတဲ့အခါရှိတယ်အစဉ်ပြေးတဲ့အခါလည်းရှိအောင်မှာပဲဆိုတဲ့ဟောဒီအတွေးလေးကစိတ်ကိုတတ်တာရရစေတယ် အဲ့ဒါလို့စိတ်ကိုတည်ငြိမ်အောင်ဒီလိုမှန်ကန်တဲ့အတွေးနဲ့ဒါယောနိသောမနတိကာရလို့ခေါ်တယ် wise attention ပေါ့မှန်ကန်တဲ့အတွေးကလေးနဲ့မထိမ်းဘူးဆိုလို့ရှင်စိတ်ဓာတ်တွေဟာတည်ငြိမ်မှုမရတော့ဘူးမရသည့်အတွက်ကြောင့်အကောင်းလောကရံနဲ့တွေးပြီဆိုလို့ရှင်စိတ်ဓာတ်တွေ တက်ပြီးတော့အောက်ခြေတွေလွတ်တယ်မကောင်းတဲ့လောကရံနဲ့တွေ့ရင်စိတ်ဓာတ်တွေနှိမ့်ကြပြီး depression ဖြစ်တယ်နောက်ဆုံးမှာကိုယ့်ကိုယ်ဆုံးစီရင်တာမျိုးတွေထိအောင်ဖြစ်သွားတယ်စိတ်တွေတအားဆင်းရဲပြီးဖြစ်သွားတတ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးမဖြစ်အောင်မှန်ကန်တဲ့အတွေးလေးကိုတွေးပါမှန်ကန်တဲ့အတွေးဆိုတာအေးဘယ်အရာမှတည်မြဲတာမဟုတ်ဘူးဒါလောကမှာလူတိုင်းကြုံတွေ့ရတဲ့သဘာဝပဲဆိုတဲ့အတွေးကိုများများတွေးကြပါထို့တူပဲ
yada ayada achanyan shire kashire ayada achanyan mashire kashire achanyan shila vi solution le luriha nau lai nau bari ne achanyan ni jozori miya la lotion pangwin miyan bi auchin lutwa achanyan mashibu dhukuri sure kajaro lowly pshibiro saitha di jabyan hora saitha ya tinye hu miya cô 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 sinh nhật sinh ra tha chay ăn xí để xơ ra lệ đi cả mà hậu phụ mà xí phụ xơ ra lệ đi cả mà hậu phụ về nhà mà mẹ phụ cô sinh lý phụ sinh bị đi nhà phụ à đi cả cha để lục số bị đó sinh ra lý phụ sinh ông chú ra ắt thục mang gan này truy này truy bị đó khu cả cả về tha cho được về nên cha bắt đàn ta nó cả mà nề để bao giờ à cái gì khai ra cái khai sinh ra luôn, chim muông khai ra cái khai là sinh ra, đứa này cái gì khai ra cái sinh số ra, chim muông khai ra luôn sinh nó, chín năm để hoàn thành, xuân bia, ai đã học sinh ra cái mà tin nhảy múa về, đó cái là mong đấy là mà khai này lâu lâu xa dễ nhảy dễ lâu thì lâu đây về già đấy, nó, ai đó chim muông khai ra cái này, bao lâu à, hậu đệ, tu biết đấy đại nga mà thế cái chim hoa đại đa sĩ appreciate bỏ ở đi mà chịu cái cái khai ra lối xe này ít thì con ngao cái gì mà là lối xe xem số thì nga cái đại đa sĩ đại đấy appreciate thì bỏ bỏ nó lại ở đi nè này khu cả giờ so với anh gặp giờ mà sao là đâu mà số mà ở là bị thà là sĩ đấy giờ hà nội mà ta sẽ không này lúc đi học cái cô là bị cái gì bị chết thì mình lúc làm biểu lộ gì nhớ cho biết xin mà số ông lâu quá xin mà số bạn này nó xin mà số ông à nó lâu nữa thì em mới xin về này xin mà số ông này vô sự rồi khác xin lấy của tiền lại rồi mày xin lấy của tiền lại rồi mày tôi biết là đi của tí mà biểu lý à tí mà biểu làm khám bệnh đi ra nhất so với anh thì zoom đi học là làm việc rất xe để xử lý chuyện, bọn nãy đi học xe luôn anh nhất so với anh cũng mà bị ra xin đấy, bọn nãy đi học là phải học xe đấy, xe là mà yến yến bia bia xe là, nhất nào cũng chỉ vì rồi yến yến bia bia xe là, nhất so với anh làm cả một đi đại mình đi đấy, ta đi trong nhà mua một biểu, xe lúc ai ra tòa vì xe này khám nhất so với anh tự mấy con thôi đấy. Mấy em mà mấy suy tính ngã đi là để khám mông bế tí xa đi nè lẽ mà khám mù, em mà khám mù là lúc sau em khám đi. Em đi mông bế tí xa đi vô, em thấy là xa mà tòa yên bà đu hà lê lúc sau. Đã em khám nè lưu em xin em hà bè bóng. Em là lúc em mấy ngã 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 xe yên chín phí em khám nè ngã lẽ mà khám mù. Em là xe yên là mạng tâm nhạc mấy hà đi bè ngã lẽ mà xa mù. Xe này lưu bình xe lưu xin lạc hẳn là yếu đề. Tu hào vô tí mạc phiêu lạc hẳn yếu đề. Xe này bố gồ bình mạc xe vô nề mạc tu gạ tí mạc mạc phiêu lạc yếu đề. Cô xì mẹ yếu thả vô. À ta yếu thả vô xì đề cô xì gồ lâu xa ổng lâu nè. Mẫu nay nhì vô lâu bình bình tàu nhì thì mạc lâu tà lâu vô. Tí bình lưu yên thô bì rô mạc tòa vô. Chẳng khai nè xây đạc. Ở đây giờ mà sao lại đâu mà nhớ so với anh gặp lưu hoa thật. Ê, cô là cái gì lưu xin sinh số này. Mà biết lưu sinh số này rồi. Sinh số này tốt đẹp mụ. Anh ấy hả, mẹ mà về chứ. Tốt đẹp mụ rồi, nào sẽ chứ đó lấy mẹ. Thả đây mà gặp lưu sinh số này bố cụ đi yêu hả. Ở đây nhà mà đông đoàn. Thế phải đáp dấu ra sẵn cả, con số trong chú sở tư, mà sinh ra thầy ngầu, xây số ra, đó. Xây số lấy thầy này được dạy này tư ạ, con số trong chú nam, thì cái đấy là cô anh nít nàng đi đi. Xe lấy khai ra đi đấy, cái này lấy khai ra đi đấy. Cô ấy trên này nó lâu nay mà, lâu xa vì đó, con số trong chú tí thật đấy, tí biển nhà lấy cô mà bập xếp phú sở. Cô ấy xuống chú mù đấy, thì mà phải xí này đi. Ê đây là nhớ sao bây giờ ạ. Đâu mà như vậy ta trên nó ăn ra yo. Cái hệ lụt xin
biến bi rồi xây số niệm mà số lô xin cố trở về tu tâm muội anh ấy phi mê tu tâm muội anh ấy phi dùng niệm mà cao vũ tu biểu ra sự gai cao la số la số la mà khoe cha đại đạo vũ đó là phi niệm đi đối tượng đó là xây mô niệm đi đối tượng cao số khoe cha đại vũ đấy. Ở đây cái này cả mama yên yên lâu đâu mà sợ thì phải giả đi nó. Ở đó nhớ sao bây giờ cả đã biết ngôn khan đi làm là cái này là lối xin cái này là để thằng nào cũng ngôn khan làm là lối sợ mà học phụ liền nhớ sao bây giờ trong biển mù rồi bây giờ respond nó vào ngôn khan đi vô mà biểu cái này làm mày suy làm mày số lối xin mà học phụ số ra ở biển biểu à biến đi chế ba biểu số đó đó xin này cả thua ta này biến lâu này thua ta này biến lâu yên tu học thì mà biểu à yếu đó biến bi rồi trong biến phi sinh mà để đa mà mang mu đa mà hậu phu số ra chú cháu này biến trong biến đó đó từ trong đi học cả xe là vì số lối xin ngã rồi đi khám lại bà để ra ở đó giờ rồi trong biến gì mà lâu ở đó khăn đi số ra tao bảo vào địa ngục này chứ lưu miếu chúng ta lấy khăn thà để khăn đi số ra cả ngon khăn đi để đó là xây thế cả mà chín năm phút rồi khăn đi mà hậu phu ở đó khăn đi số ra tao bảo địa hà thôi bố cụ tiêu dòng cả xe là ra của lâu quá ở tim mà biểu về nè cô ấy xây thế cả mù lạ xây trên đi biết biết mà đó ông thấy này mà khăn đi khăn đi số ra sẽ lâu ngủ grandma chú đông ngã biểu mà suy khăn mũ tại hẹn đi số ra bao cả là khăn mũ số ra soi gì ta đi về bây giờ soi gì ta đi đâu nó số lô xin cô xây thạc đi bên cô xây thạc đi biết mà đó ông thấy này này soi gì ta đi về chỉ lấy tên cái gì nhau sẽ gặp biểu này đấy dễ dễ mò mò này ra đấy tiếp nhiên lưu điều cả là vì đó từ lâu xe lại để suy ha nhau sẽ lông tháp vì xíu xíu thấy này biết đó ấy đã từ lúc biểu xuyên đi để xây cổ từ lúc mà thấy này nào về nó cái là mong đại hóa là tay thảo từ lúc mà thấy này nó dễ nhảy đó là tập bảo về nó ê tu ba biểu biểu bảo về xe xe à biểu mà biểu phụ cô và cô xe xe gặp biểu này ra lối xin khăn đi về ở đó đó ở đi khăn đi số ra được cái miếng miếng từ lúc ấy chân sinh bộ parami se vare ma dong khandi parami so ra thae tha ra no khandi ha na u na wa a twet chu shi de da jaw mo yassa bya ga su swae la yin no phi shin ma de su swae la ra ma ho ku kae ye la de su swae la de so yin phi shin lo ya de se ye la yin no tong pyan sia ma lo u de tikhan mu ne ni ya me lo de lo so de da man gan ne lan jaw ni ko pe nhớ sao bây giờ cô này lại đi lô tì khăn bì rồi đi tì khăn lại tập chuyện tập phải đá hà tu bát tu lô lô xây mua đi nhất đẳng bì rồi toa này nào sống mà xây đất đi và biếu nuôi toa xây này để tì khăn mua gì xoan à nhớ sao bây giờ tì khăn mua gì xoan à này em đang chăn đan này phục vụ đi cô này yêu cái bù đi à lao cái gì cô này yêu cái là tì khăn này xây này này yêu cái là đấy lão chân đan này bao gồm về phía phía tì khăn mũ số ra này anh ấy ra cái này có thì cái này khi mà lại về tì khăn này lúc nào xong anh ấy ra đó là bao gồm đi xí bạc xây chặt xóa à nào xong mà tì khăn này đi được chẳng qua xong đó xong mẫu vũ xong số ra bà cô biểu ra rồi nó mới mà soi cô ye tan đan mà ác cú đồ đi chết toàn mà xong mà đấy đó là lưu đề cả ác đồ phi tòa ra cô xong luôn mà thèm mu phá cô xong thì nó rồi không có thi cái lu so ra khăn lấy ra lu không xong tòa ra cô xong này lu thế này bây giờ ông già xong xong tòa mà xong xong này lu thế này từ sau đó cứ xong xong tòa mà xong xong này lu thế này có xây ra cái này không muốn nên xây ra cái này xong xong tòa ra cho nó nằm nhau ya không mà mất đi thế cái anh nết ta ra cái khối xây thạch này sống sống mua anh nết ta ra mà sống sống mua bù đào hoàn dễ chi đấy bây giờ ông già sống sống đó là bên người em mới giàu phú không tính khai đi sống sống đó là bên người em mới giàu phú đi khai lại đi đưa cho bà cái bên người em giàu đông sinh trong tiền bì rồi đó ra cho lại ấy đi đó ra đi mà câu này bông mua
อเนกซ้องเนาะอยุสู้อจิตันเนี่ยบวชกูปุ๊บไปดิทีนี้ขึ้นลูกฤาจิไล่ตะชั่วญัณนาฤาเปี้ยงชวนเนี่ยญัณนาสิดิตะชั่วญัณนาฤาก็เปี้ยงลูกไม่ได้ญัณนาမျိုးကြီးฤาสิบาဖြစ်လို့ဟောบวชတော့ခဏခဏစိတ်တူတယ်လို့စိတ်တူနေတဲ့အချိန်မှန်တဲ့ကြည့်လိုက်ဘောဘယ်လိုမှမလှဘူးလေစိတ်တူနေတဲ့ญัณนาအဲ့ဒီญัณนาမျိုးကြီးကြီးပဲတော့ရဆက်ပြီး เอ้อกูอ่ะกูด้วยซ้องชมหมู่บวชมามะละมะปะဖြစ်တယ်လို့ဒီလိုပြောတာเนาะအေးဒါကြောင့်မို့လို့ဇမ္မာဇာလာတုတ်တံမှာမြတ်စွာဘုရားကဒီလိုဟောတာထို့တူပဲပတန်တာလို့ခေါ်တဲ့ချီးမွမ်းခံရမှုနဲ့ဂျုံးလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘာလို့ချီးမွမ်းခံရမှုနဲ့ဂျုံးလာပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းဝမ်မတာနဲ့ဘဝင်မမြင့်လိုက်နဲ့လို့ပြောညာတော်အပြင်လူတွေက ဝန္တာပြီဆိုရင်လောကရန်လို့မထင်ကြဘူးအဲ့ဒါလဲလောကရန်ကိုမခံနိုင်လို့စိတ်ရလှုပ်ရှားမှုလို့ခေါ်တယ်ချင်းဝန်ခံရလို့ရှိရင်တဲ့ဝန္တာနေမယ်ဆိုရင်ဘာဆုံးရှုံးနိုင်တော့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဝန္တာမှုကြောင့်ဒါလေးတွေကျင့်တတ်နေပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့တိုးတက်မှုအတွက်အန္တရာယ်ဖြစ်တယ်ဟောဘဝင်မြင့်သွားရင်ဒီတဲ့ပို့ဆိုးတဲ့အန္တရာယ်တွေရောက်နိုင်တယ် วันตาล้นอาจีณีเดปกุฏิยอกอติญญามาต้องตั่วနိုင်တယ်ဒါကြောင့်ဝန္တာမလေးနဲ့ဘာလို့อ่ะအပရီရှိတ်လောက်ရမယ်အေသူပြောတာမှန်တယ်သူချီးမွမ်းတဲ့အတိုင်းဟုတ်ဒီလိုပဲအပရီရှိတ်လောက်ပါဒါလောကရန်နေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကဟောတဲ့ဒေသနာတွေလက်တွေ့ကျင့်သုံးရမယ်ဟာဘုရားတရားတော်ကဆေးဝါးလို့ပဲယောဂပြောင်းခြင်းဆေးဝါးတောင်းရသလိုပဲ တရားဓမ္မကိုအတိုင်းဒီဘဝမှာလှပခြင်းလို့ရှိရင်တော့ဖြေရရဲ့ဆုံးမဩဝါဒတိုင်းတကယ်လက်တွေ့ကျင့်သုံးဖို့ကျင့်လို့မရတဲ့တရားဆိုတာမရှိဘူးလက်တွေ့ကျင့်သုံးပြီးကိုယ်စိတ်လေးကိုယ်ခိုင်မအောင်ကြိုးစားအားထုတ်ထားအောင်ပြောဒုက္ခဒုက္ခလေလူလောကမှာအစဉ်ပြေတဲ့အခါမှာချမ်းသာလို့အစဉ်မပြေတဲ့အခါမှာဆင်းရဲဒုက္ခအကြံတဲတွေတွေ့ အဲ့လိုတွေးလာတဲ့အခါမှာလည်းပဲဆင်းရဲဒုက္ခတွေကြုံတဲ့အခါမှာ depression မဖြစ်ဖို့စိတ်ဓာတ်မကျဖို့စိတ်သက်သာရာရတဲ့နည်းလမ်းတွေနဲ့တွေးရမယ်မြတ်စွာဘုရားပေးထားတဲ့ general point ကတော့ဘာတုံးဆိုလို့ရှင်ဘယ်အရာမှမမြဲဘူးတဲ့တခဏပဲဆိုတဲ့အတွေးလေးနဲ့သိခံပါ ဆင်းရဲတဲ့အတိုင်းအတာတစ်ခုကိုအဲ့ဒါနဲ့ခုခံကာကွယ်ထားသည့်အတွက်ကြောင့်ကိုယ်စိတ်ဓာတ်မှာ depression ဖြစ်တယ်ဆိုတာမရှိဘူးစိတ်ဓာတ်တွေနှိမ့်ကြသွားတာမျိုးမရှိဘူးလေခုခံနိုင်တယ်အေးချမ်းသာဒုက္ခနဲ့တွေးလာလို့ရှိရင်လေလူတွေကဘဝင်မြင့်ပြီးအောက်ချင်လွတ်တတ်တယ်အဲ့ဒါလို့မဖြစ်ရအောင်လည်းပဲခုနကအေးချမ်းသာတယ်ဆိုတာလေထာဝရမဟုတ်ဘူးတက္ကနာမြတ်တာဖြစ်တယ်လို့ มันกันเนี่ยอตวยลิฤเนี่ยต้วยปี่ได้อาคามาโกยสิทธิ์แท้ยิ้งใหญ่หมู่ไม่ชื่ออ๋องจั่นไข่อ๋องจู้ซ่าได้โหပြောတာก้องซูลောกรันจั่นแจ่นคันบวชกูลั่ละปะปะที่ช้องฉิ่นหอดิลောกรันคันไหนชื่อผู้จู้ซ่าได้นัมเบอร์ 1 လောကရန်ခံနိုင်အောင်ကြိုးစားဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်လောကရန်ဆိုတာရှိတာကြီးပဲဆင်းရဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှလည်းရှိတယ်ချမ်းသာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှလည်းရှိတယ်ဘယ်နိုင်ငံသားပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာလို့မျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာသာကိုယ်ွယ်ကိုယ်ွယ်ဒါတွေကတဏှီတည်းပဲဒါဖြစ်လို့လောကဓမ္မလောကရဲ့သဘာဝလို့ပြောတာเนาะကဲတယ်ချီးမွမ်းတယ်ဆိုတာချီးမွမ်းတဲ့လူကချီးမွမ်းတဲ
ตะคู่กูอสอซาสุดาแม่งก็ก้องส่องตะมะดาขึ้นเลยสอกาขันน่ะမျိုးရှိတာစိတ်ဓာတ်ကြီးရမတုံလို့ကိုယ်ကတိတ်ရေးကြည့်တယ်ဘောကိုယ်လည်းကိုယ်အတိုင်းတာလည်းသူလည်းသူ့အတိုင်းတာတော့ကမှနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းဟာစိတ်ဓာတ်ကြံ့ခိုင်ဖို့ကြိုးစားရ ไอ้นี่สิทธิ์จะจั่งไข่เนี่ยสรุปว่าตัวจั่งไข่ลามาหมอบกูโกไร่조사บ่ลงอ่ะ
ဘာဖြစ်လို့ဆိုရင်ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကြံ့ခိုင်အောင်ဘာတွေလောက်ကြလူတွေလမ်းလျှောက်ကြတယ်ဈာမကြီးလေ့ကျင့်ကြတယ်ဟုတ်တယ်ဈာမကြီးလေ့ကျင့်ကြတယ်ဖီစီကယ်အက်ဆာဆိုက်တွေလောက်ကြတယ်အာကစားသမားတွေဆိုမမောနိုင်မပန်းနိုင်အာကစားလေ့ကျင့်မှုတွေပြုတော်တော်လောကလူသားတွေမေ့နေတာလှုပ်ဖို့မေ့နေတာဘာလို့ဆိုရင် အဲ့လိုအပြုံနေကြသည့်အတွက်ကြောင့်တလောကလုံးတကမ္ဘာလုံးမှာရှိကြတဲ့လူသားတွေဟာလောကရန်နဲ့ကြုံလိုက်လို့ရှိရင်ရင်းရင်ထွက်သွားတယ်စိတ်ထားချမ်းခိုင်မှုအတွက်ကလည်းပဲဖီစီကယ်အက်ဆာဆိုက်လုပ်တယ်လို့မင်တယ်အက်ဆာဆိုက်လုပ်ဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါတရားကျင့်နေဆိုတာအဲ့ဒါပြောတာနော်တရားကျင့်နေဆိုတာအဲ့ဒါပြောဖီစီကယ်အက်ဆာဆိုက်လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လူတွေကလမ်းထွက်ရှောင်းရတ
Sẽ thân lê chê ngã yu rè sĩ. Tì nhìn ảo chô giá rè. Có ế mà cô nê yên ảnh yu rò. Mang cả nè ạ tùy gì lì rè tùy rè. Sư vã dụ. Lô vã sĩ đi mẹ nê rè. Tùy tà sĩ đi mẹ nê rè. Đô nè đô khê mẹ mì rò. Tì tùy tà mù rè mẹ nê lô xin. Tùy lì. Ê lưu sô rà tà nê chà rò khuê ảo mà vè. Mà khuê kên đô bà rì lô mù lê. Thế chứ ai làm yêu cầu sinh ra em mà sinh ra chẳng một bộ. Xây ra chẳng khai họ, anh nào đấy, lê chênh bê à. Số bá số, nụ biểu này đấy, yuê sĩ đấy bố gồ đấy gà. Sinh ra em mà bà, sở ra đang mô mì, sở ra anh nà đi đô. Ngã mà ưu chân tư bó sĩ đấy. Ưu đế tà bà quá ngã mà sĩ đấy, ưu chân tư áo, ngã mà lông yêu này đấy bù. Thì hà xây ra chẳng khai họ, lê chênh mù tà khu vậy. Để cho ai đó thì tùy, sẽ biết sẽ gì đó trên này, mâu vũ. Sẽ biết sẽ tùy ra mâu vũ, tập hòa hòa mạng ngô tì ổng chỗ ra. Sẽ ra sở ra tập hòa hòa mạng ngô tì mà. Thì thân này, dân chết là. Bia đi đà mâu bì bia đề nà đi đô ý, ngã khả nà gô dì hà nà rà đề đà bò xì đề, nà dân đề á gô, ngã mà lô miau nà nè vũ, tùy bà. Sinh nhân sinh ra bê bà. Lê chân bê bà, sẽ cổ thả nè lê chân bê. Ayo nè sẽ cổ lê chân. Cáu nè ayo nè sẽ cổ lê chân nà khỏi. Marana dà mô mì marana nà đi đô. Đu rai lưu rai hà tê chân bò xì rè. Ngà lê bè tê chân bò xì rè. Tê chân đi áo vô ngà mà lô nhau nè bù. Lê chân bê bà. Lê chân bê đi ít ra chào. Hô tài hò xì nì. Yô bà là. Ê tuệ thà rì yô bà là. Lưu rì gà thè nè. Ở đây đã dọa bá tòa lô xin, đâu nên đủ quê tòa lấy mẹ lô trên. Mà hộp phụ. Tại hóa xin này tuệ ra hà mít đà này tuệ ra này mà trù. Đâu nên đủ mít đà này, cú nhì sâu sâu thả gà mà bố khai ra, tại hóa xin là mà khai ra. Tại hóa xin sử ra, cú lô cha lý phiên nì đâu nên tại hóa xin. Cú xây tay mà chá rò vũ sử ra này đẹp dạy này tại hóa xin mà xí rò. Tần nà yê tà bóng à, khu kão sá phù bè chì lè. Sư vá sô, tà tà mì rì gò mì bà rì gà chít đè nè bèo chà nè. Tà tà mì chít thà là, khu bù gù chít thà là, đì chà sàn sì chì. Tà mì gà rò phì lì mè tà chít đè, tà mì chít đè bò. Tà chì ế rì tà tà mì gù, bà chòng chít nì rà rông lù mì lè lù xì. Thì tá tâm ý lê gù chi bì rô kô sạch thè mà sạch chán nà nè. Á kô nè rè yông chi nè rè. Ngà tà chi nè, ngà tà lì à, ngà sáng sáng mà vè, ngà tâm ý à, ngà sáng sáng mà vè nè. Hò. Á kô mù rì, trà tà mù rì à, ế rì lù mìa lên chạc lì rì nè. Thì. Ế rì tá tâm ý gà, kô đô khá bì là bì sò yì mì bà rì bà lâu dạ rô. Ê ngà nè nè chà vì à mùi bìa chò nhà dạ rè mò lạ. Ê ra viên, ê rì tá tâm ý gù chít tên sửa ra, bá gù chít thả râu nù mê lô xin. Cô yê bió xin mù gù chá xí là vi, cô yê bó hoa gù thí gái là vi sửa lô xin. Ê tá tâm ý mù chít đông. Ê ra gù chí mê sửa yên, bí bá rì gà, đê kê chít tè bá gù chít thả râu sửa. Cô bó hoa gù chít thả vi. Cô bó hoa gù thí bá là vi, nâu xe là vi sửa yên, lâm khả nọ u lì. Chí là vã rè sửa rè sửa ní mâu nà ni, divorce lâu già này, quá xin nhà. Bà phía lụt.
Pyo ja de kha ma sait tbaw ra chin ma tai sain lo. So lu ra ga tu si ga ko pyo shwin mu ma ya u, ko si ga tu pyo shwin mu ma ya u, ko ye pyo shwin mu ri song shong ja de. Ai di song shong na ko ma chai da bae ma. Thế cái anh ta ra cái lái xe chỉ được xin, nhất sao bây giờ đã giao một hồi rồi, ắt đã tạm mang bê mang nát thì, cô chết thà lão đã cha, cô chết này đủ để chết sao mà xin vô lục thì được biểu rồi, đã thế cái cô sẽ mang hồi, ai đã giao một lục, mít đã sửa ra cả rồi, ai làm gì mà hậu, tân na cả, giá yêu lục để khán giả lục để đã tân na chết. Mít đa chết sửa ra là ai làm nhiều mẫu tu mía được bí sát chết mít đa chết tu mía được bí sát để tân na gạ cụ được mít đa gạ tu được lâu thà gạ phổ biến độ khai mía để và biết lâu rồi số sinh ra để tu được sinh ra là cụ được mà sinh ra u hồ tập phải cái này mít đa này suy nghĩ tu được sinh ra là cụ được mà sinh ra u ở đây đó tu được sinh biến này lưu sinh ngô mà quên mà quan chết đạp không? Hồ lưu anh lên ngã đuổi sen ra đấy, hồ lưu anh lên ngã đuổi sen ra đấy, na u cố đuổi chỉ về sen ra đấy, lưu ba phi ni đấy chạy mà đó, cố đuổi phi ni chín nát đấy, cố đuổi mà phi thành đấy bây này khoe già rồi. Ai đó mít đàn chết này tân hà chết, ta chán ni này biểu mày số lối xin mít đàn chết cả im nhà vì rồi tân hà chết cả phù lao này, tân hà yên nấu quậy mà ba đi là đâu số to cả số giàu. Soi nà đi, bù soi ra đi, đà đi chết lại. Mít đà yên nấu cái mà đà đi lâu mà mới xíu, ít chán nè, tí nhây nè, sư đà đi chết. Đà cháu mù, mít đà nà lâu nà nè, chết này ông chú xa, ế đà bố bí rô khai mẹ đi. Sĩ đà chán khai mù nè, bà tè bí rô đào, nhá sọ phía. Ê, lô gà nè, chú là bí sô lô xì, chán chán khăn này ông, lý chí nhạc. Sĩ đàn cụ lý chân bí à mê. Lý chân nè sư rè nè yàm à bà nè lý chân. Tâm thà chân sinh đà khu hù chân nà lê, trà lý chân nà mê. Vì bà tà nà chân sinh đà khu hù chân nà lê, lý chân nà mê. Đi kà hà rò, wise attention lô sư rè, mà mang kà ngàn sinh sà tà mù bà. Yô nì tò mì nà đi kà rà lô khò rè. Mà mang kà ngàn sinh sà rè sư rè, bà rò sư rè. Số bạc cả mất chi u, công bạc cả chi. À cô đồ phía ông mất chi u, cô đồ phía ông chi. Công bạc cả tuyệt. À yá yá mà công lúc công bạc cả tuyệt yá mà là lúc sợ, thì lúc đó mà hộp à. Mà ngàn nè bạc cả, công bạc cả sinh ra nành đá yá. Số bạc cả chi lâu xin. Số sổ ra, à biết cụ chi. Chi đề khả mà, à yá yá mà mang ngô chi vụ lô ạ đẹp bó. Sau bao giờ lùi đi áo bỏ mà cô ấy đó đáp chết đấy. Đó đáp chết đấy, sau đó tu ba tuổi này tu đó đáp chết là lẽ rồi xem. Ê thì con ngã u so cá đấy. Tết tết so cá ra về sau đấy. Ở đi tuổi đi này tuổi lại mới sau lối xin đó đáp chết làm không. Ở đi tuổi một phần này chuẩn bị rồi tuổi lại đấy. Ê tu xe ra tu số ra ngã cả bà ra mà ngã này mà sai ông tu số tu khang lấy mẹ ngã mà bắt tay phụ được rồi thì tu bỏ mà đó làm thoát chẳng à tuổi li hà thì na li thì mà cắt bị rồi khuyên luật đệ tuổi sợ là gì lưu đề ga cố cho nó khuyên luật đệ tu nhân cho nó khuyên luật phụ sợ là lo cả mà thiên sa rồi nó cô giáo phiền lưu xin, mà đó là xa lưu bió rồi, tụi nhá giáo phiền lưu xin, nằm mòn nằm mẹ lưu bió rồi. Thế kế cụ ở đây lưu phiền, tụi nhá giáo đất sông nó cũng phiền đoài, hát đi lưu nằm mòn nằm mẹ nì lưu phiền, cô giáo phiền nó mà đó là xa. Tụi nhá giáo này mà đó là xa lưu tụi lại hình đó là mà phiền đâu. Ồ, mà đó là xa phiền xa đá vậy. Đã xảy ra gì chẳng khai mù đi vậy, cô lý chân bí em áo bió rồi. Tụi nhá bảo mà ấp chín niệm miên niệm thì tụi nhá có cả là bà lô mít đã sửa ra tay quen này bộ mà phi phu đi về nhà về phi phi xin phi ông xin ra đáp phụ lô này bộ
con với cả chị đã đi hả xây xe em vụ ca quay bên này đã nó tê trả này bố miền lý đức hư xí đấy mía tham máu này mía tham máu là mà đi học engine driver mía tham driver đi học bởi đó chế phía tư gọi con với cả gì về biểu đấy số với cả bởi đó mà chịu con với cả gì về biểu đấy chứ trên đi chờ rồi bác sĩ trông xuống bắt đầu ra sao tự accident chết xây ổn tiền lại à xây ổn tiền lại à đó chỉ đâu được phải hàm biết hai chân mì đó em mới đang chỉ niệm số rồi chỉ đâu được phải chạy hàm mày kinh nhau đó ở đây mà tu mấy suy đi cả thì đến toàn mì đấy mì nhân tu gục biểu ra mình biểu ra mà số à cao mấy cái gì về biểu đấy à cao như về miền này mình chỉ được khám mình có mình chỉ được khám à cao miền này ôm là bao à cao miền này ôm là mình mình có ra chỉ đâu được phải chạy hàm rồi mình biểu lộ cao miền mà đâu số ở đây lưu ra biểu bị rồi ba biểu rồi số rồi xin tại ngày trên đó đấy ngài đi cái này sao bị rồi chỉ đạo chỉ đi phân nát hà cho phép phu ta đã đoạt vị ngài phân nát hà đấy này là nó không mà quay ra đâu nó không về quay ra đâu à công về cái này chỉ biểu rồi nó phân nát đây là đây là này mà cho phép sao về ngài quay ra đâu mà số cho phép phu ngài ta đã đoạt vị được biểu rồi chỉ đạo phía nhà lục phía nhà lê chân số đấy đuổi vụ mà đuổi vụ ê phân nát cho phép phu ta đã đoạt vị à công về cái miền nào ở đây chỗ này mà wise attention số đó ai làm nhiều biểu đó thế sau nó cũng chín là nó chín sinh sinh nhân thì mẹ sa à công về cái lê đuổi vì đó đầu tiên lâu thay đã đâu à đã biểu đó đầu tiên lâu thay sếp phụ quan là nè lâu tiền lâu thay đã số là nè để cha gì để chỗ à mà con nào biết bị số lúc xin sếp thấy cái phụ quan bị rồi bà lô mầm đi nhà lô mầm đi sếp đi xin cái bị rồi ở lâu nề đấy ở đây lâu mâu đã ở phía mâu hậu vụ ở phía mâu hậu sếp phụ quan này mẹ sao phụ quan mưu của cha cha bị rồi bà lâu tiền này số là của sinh ra bộ về lúa đấy hoặc là xây dựng sang ý điều thì lưu lý trên bây giờ mình biết ấy là mà cô ấy bảo hoa mà ả lá xin lưu giam hạ bó nhưng mà sẽ bảo hoa mà ả lá xin lưu giam này mù ý cao mì cao số lô gần chân nhạc khăn lý ấy á mạng ạ bí tạ tí mạc quả bình nhạc miêu miền ả lâu quên ả lá xin giam thơ bó cao số lao gần chân nhang khăn số là lao gần ngủ chân nhang khăn này bị xây đất địa diễn trên là vì từ lâu nay chín nay làm là chín nay rồi phải đi lưu rong xây xây á mạn liều mới bị làm mạn số là mà nào biểu là mà ưu tiên làm xây xoan á liều biểu xây xoan á liều số là lão thêm nhận được là lưu ý hết năm mà xí để xây xóa á, con nào đó ngài trời sanh này go chúc cái này để xóa á ha lưu ý mà xí để ai là bà rong sao brain này, ai đi brain số là tiền giá bị rồi biểu ra bà rong tiền nhà u biểu ra, tiền nhà ta này thì để cho lưu ý ha trời sanh lão cái gì go chúc cái thà này này, đó chứ lưu ý tận đây mà tu miệng bây giờ mới sanh tất đi đi bên khứ sĩ đó này được bồ đề giáo sư ấy sa bị chăng à nhỉ biểu âm ấy số rồi ít thì ba đa bí sĩ mua ấy trong đây à đi mi so accomplishment ít thì số ra accomplishment ba đa số ra mean way of accomplishment condition of accomplishment ở đi ông nhà mua ye trong đây anh lấy miêu số là ba đi đâu rồi sanda sanda siya biến thành nhà mình có miếng đất về mà cúp chiếc chân này sanda đặc khu ê khu đi mà địa vị gì trên bờ này bắt mà chơi chiếc chân này sanda chẳng mua được địa vị phiền lắm sanda cái gì chỉ số thà đi được chẳng bán lâu ya rồi lưu ý xây thêm mà phiền lắm thế áp huyết trên lại em bán lâu à sao bị rồi vì áp huyết sao sao bị mình nhìn mình nhiều lâu chưa ở phía trên này sanh thà đi chẳng muốn được phía thà đi
เตียวเวสิโนเตียลานาเลยสออีบลาวีเดยะเผ่ผิดผิดเตียนาจินเลยสุเรสันดะจอกลูกคนที่ยอกล่ะนะไอ้แกนี้ดีสันดะ 80ပါဒအောင်မြင်မှုရဲ့အကြောင်းတရားတစ်ခုပါတဲ့ပါဠိစာပေမှာလည်းပဲဆိုထားတာရှိတယ်စန္ဒဝတ္တောဂိဏမကမ္မနာသိစတိစန္ဒရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာမအောင်မြင်နိုင်တဲ့အရာဆိုတာမရှိဘူးတဲ့အလုံးပြည့်စည်နိုင်တယ်ဟုတ်တယ်လေအရေးကြီးတာကစိတ်စန္ဒ ကောရမမြတ်စွာဘုရားရဲ့အလောင်းသူမိတဲ့ဘုရားမှာဒီပင်္ဂရာမြတ်စွာဘုရားနဲ့ဂျုံတွေ့လာတော့ဒီပင်္ဂရာမြတ်စွာဘုရားကိုကြည့်ပြီးသူကိုယ်တိုင်ဘုရားဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆန္ဒဖြစ်တယ်အကယ်၍သာဘုရားဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆန္ဒမရှိဘူးဆိုရင်ဘုရားအလောင်းမဖြစ်ဘူးအဲ့ဒီအချိန်ဒီပင်္ဂရာမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဓမ္မပဲတရားဓမ္မအားထုတ်လိုက်ရင်ရဟန္တာဖြစ်သွားနိုင်တဲ့အနေအထားတစ်ခု
cái mi ích kỷ na tên nè na puri tên na tham đa tên na ngã lu soi ta đi xí để bồ tát yoga để u lên nè tân nè ya bên lề gì của phật cứu lo ba chú sĩ mà lên nè tu bồ tát mê bi ta về nhiêu đàn ba bu này đồ à tân đa rít tân đa đi vô cả sống sống cha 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 lại đi đa mi nê xem san đa u chế biu san đa u chế biu bi đó ta về nhiêu đàn nhà ni u ya ông yêu bi đó phải áp hoa này tất vả đi của chế chúa mẹ sure sanda, ở đây sanda cháu mồ lụ, phải áp sư phụ này cái sao ông nhân đoạt à, nô mô sinh ông nhân này mồ lụ đấy, ở đó đâu khé khé đấy, phải áp sư phụ ở nhà được khu đó ông nhân này này sinh, ta mang cái sao đi đi vào lúc mà ông mà đấy, sanda gì đó xin ông mà đấy, chú sanda của bé nhà sao bây giờ đi bất đi được họ đi đấy, để khai đi anh lưu ý xây xóa ai đi được, đừng có làm mồ thà rồi xây, sao nào cả làm mồ thà đấy, ở đâu có bé đi bất đi bị xây ông luôn, nó sẽ lấy bị xây mà nhà sao bây giờ họ thà ra, sao nào rồi đấy đi bất đi đi xây bánh xây nhà ai luôn ngủ làm mồ chi số thà, xây bánh xây nhà làm mồ chi số thà được luôn, xây bánh ngủ làm mồ thà luôn xin, yêu bánh xây nhà ngủ lại làm mồ chi số thà đấy. Sai cô làm mồ này yêu bà ba là làm bố, ở đây cô bị đâm mà san đa di bì san đa tam biểu đức an an đam an an tam tam mâu thân an nên sa ruban an di bì di bì si na bì si ở lo đi lo khó, san đa di bì ha san đa này xin đuôi là để xây đất đi, cho xây đất cả thâu lô là để yêu đi, ở đây đi bảo mà chỉ số thà đấy, đa giang ngô lo, từ sau này cô lâu chân mi số để san đa bỏ là ra này để như này, cho san đa đi yo ye ye san đa miu mơ hồ phú suy ông miang lâu đã về luôn. Đã san đa cái này u sòng đó. Ý san đa cái u sòng đó là cái mà. Ở đây cái san đa cái u sòng lo sa la vi suy. Nào cái bây giờ u sòng mồ lo đi rồi lo suy. Vui đi à u sòng mồ lo đi. San đa rồi si ba ye. Chú ba ở thâu mồ mới si u suy biết gì không? Ở đây cháu mồ lo biết sao biết cái. Phải sống anh đi học thằng. Sai sanh si bi ra nào bà lô phu lô này chúa ba atho phu lô đi này đa giáo mu viriya dipati viriya dipada ông nhân bi si mu mà chúa ba mu nhớ so bây giờ lao ha trong này bà lô em đang bị mang khay khay để đâu cả ra sariya lâu nay nghe để ở trên Australia British lô khỏi tây sinh ya India này ngắm trên nhà để khi nào cô gái nhớ ra bi rồi chân này ăn đặc kỷ niệm thành New York rồi chân miêu đi sao phải bi rồi chân này gì phải bi rồi chân này khi nào cô gái nhớ ra khám bi rồi sao sinh nhật nữ sinh nhật lâu bi rồi chân này ta nhớ cái lúc lâu phụ mấy năm mình lâu mấy số rồi chưa bao ăn thâu phía lâu nói gì à tối nay mà đi ăn thì chân này để chân cả là đúng là solution. Tu
ตัวโมผู้อะไรเฉยวันนี้สิ่งนี้เลยดูด้านเชิดด้านจ้าเลยท่านเนี่ยเล็กเนี่ยพี่ทั้งตัวดูมาอันนี้มาข่าวดอเรมาดูกระสือยาลูกคอเร็ปเป็นมังเคกินเนี่ยเจนเนี่ยเจนภาษาเลยลูกสุดต้องว่าต้องเสมาหน้าฉันนี่วันนี้ลาลูกทารุหน้ากลีรีอะไรมาไม่ฟ้า นู่นเป็นตัวดีเลยนัวกลีรีก็อยู่เร็มเซงก็ลาบีรสาเอร่าซาบีรจินนะเนาะเอ็ดลูกเป็นมันสิ่งเดียดที่เจนนี่เนี่ยเจนบีรช่องนี้ไปแล้วดูกระสือยาลีเจนจะจูบอัตโนไลด์นะน้องสงจารอสงการเตยองไล่จีดอเลยเว่เอาเมียมูเมียเรนน้าวเบนจารอมาเอริจารอ จูบันอัตโนมุกันกงดวาบีบาลูอัตโนสุอดีญานลูอัลลาบยาแต่มันกันเนี่ยหลังเช้ามาเลยที่คาร์ดิลีจูบันอัตโนรุยาแต่จำมุวิริยาดีบดีวิริยากะจูบันอัตโนบีเมลูอดีญานชิบุลูดีเรสุวิมันดาดีบดีอดีญานเนี่ยเซนเซนจินาจีบีดีลังกะมันดลาหูลังกะมาดลา พี่เราเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นยันต้องได้เลยเป็นแม่มันขันบีดจูซ่าอัตโนลูขณะกูเป็นมันนั่นแหละส่งเคยสู้ที่อย่างอย่างเช่นไรเด้อพาด้วยมีลาลงเส้นแล้วก็มาดูแล้วเป็นมันขันนะเช่นในปกุเป็นมันขันลูยามะส่วนงายาบไปดูออกมางามยาวบุวิริยะกูสร้างกูมีบีบีเอ้อไม่ยาระเท่าลูกเส้นที่อ่ะเอ็นยอมไม่ขอพอได้ เขาเนี่ยมาด้วยลีเด็กคือเวลาอันนั้นเดียวกูตีบุษราเนาะแต่ชาลันเชลัยไม่ดีแล้วเราไม่ใช่ดอกแล้วส่งออนไลน์เด็ดตัวมาเจอกันอัตโนมัติบันเดบีดีแล้วยังต้องคุยเช้าเลยส่งที่ออนไลน์จีจีเราแล้วส่งมาบ้ามาไม่ด้วยดอกบุษราเข้ามาเอ๋มาตัวเป็นแล้วดีแล้วมาหัวหน้าอุตชาลันชีเราเด็ดสบิลแล้วจะเอาเปล่าเลยเด็ดเข้ามาพยายามจะตัวยาวตัวละ วิริยะเนี่ยพัฒนาลุ่ยเนี่ยเอ็มดามะเป็นฐานในวิริยะสิ่งเดียวเอริอดีญานเนี่ยลำพยองในวิโรสิ่งใดที่ใครมาจ้างใครมูเนี่ยเราเด็กข้ามยศพยาสุเรปุถะสุเรตั้งอยู่ด้านยานอจิโกยาบิโรทุสานิวาหุติโรมูเรปัตมาสุกิเลสตาดีหุโตอิปโยเจงานีโนทาลาเรปุถะสุเรปุกุปิยาวสีลา ภาษาอารีเนี่ยดีพี่ก็ยาวสีได้ตรงนี้คนอ่านเบี้ยวเองสันดาเอวิริยาเอสัยดาเอวิมันดาดีสอนอารีเนี่ยยาวทับเองแต่ชาญีก็ตัวเราไม่เข้าหูเนาะไอ้เราพอยิ่งดูเดี๋ยวเย็นตอนนั้นมาเลยเว้ยสันดาสุราชีเรวิริยาสุราเชื่อกันในเนี่ยสีดาวเบี้ยวเนาะเชื่อกันในเนี่ยสีดาวเลี้ยงบีเราไม่อยู่หูสุราชีอาเบี้ยวเนี่ยเบี้ยวในมาเว้ยอาเบี้ยวมาเบี้ยวในมา เปล่ากายตันสวนเนี่ยปกุเวพีพีลิจิงันไม่อยู่ด้วยสิสวนสาวในบ้านเขาผู้ลิจิงันอยู่อ่ะเอร่าจะว่าลูกกูตันนามาสีเดสันดาโรวิริยาโรวิมันดาโรสิดาโรสุเดที่สวนอาริวลิจิงันอยู่บีโรทุกที่ยาวมีเดินทางในเมืองส่วนเอเมตัมมาสวนอาเทปาเร่เปล่าที่สวนอาเทดงส่วนยศวิยาก ปรินิพพานสังฆานิวาสเช่นอนันตาโกไม่จางเรศกาตะคุหะมัตตาเสียเช่นอนันตาโกพาไม่สิ่งส่วนอนันตาเนี่ยไอ้ที่พันลีบาลูกคนเนี่ยสันดาวิริยาวิมันดาลูกสนิทจะจะตัวเต่าลิจินทาร์เนี่ยปัญญาอัตถุทาร์เนี่ยปกุหะแต่ดังสิ่งนี้ในเนี่ยต้องมุตตะดังจงองในเนี่ย เตจินเดียร์เราตั้งสิทธานัยเนี่ยลุบย่อแล้วเนาะตั้งแต่ตะคุยอ่ะแล้วว่ามันได้เอาย่อแล้วเราไม่เข้าหูแล้วว่ามันได้เอาสุนารามันเช่นไหนบุเตจินเดียร์กูตั้งแต่ตะคุยอ่ะตั้งสิทธานัยเนี่ยยศวิยาคูไรเนี่ยอารมณ์จีเราสงเสริมยาบูดาสุเรมาบริเนวานาตุมาลาเรบริเนวันบัสังเงินเซละ
Prinivan Samu Sela Alu Vazu Lavijo Teye Lame Kasam Lama Prinivan Samesu Vazu Lavijo Teye Yasavya Amendan Jintane Yoga Virana de Kupchipa Eri Yoga Virana Prao Jintane Lesu Maranantika Maranantika Sa Tijena Katwa Tomo Tima Pyame Yoga Mjupo Khi sáng nay biểu hiện là inquiry và cú lùm ya u số yoga nhiều, nó xem vào nền lề lề để yoga nhiều u số, cú lùm ya đó u nó biểu hiện là yoga nhiều inquiry và, ai yoga nhiều biết tha, nhớ so với nhau cả, xe la trên ai yoga mà bỏ ăn thay lại để ván để thay nữa sẽ, họ đi sang na viriya vimanda, xây ra rồi để ai đi vào leva In Ari Susi Biro, Ayu Tinkara, Palata Baba, Wenza Biro, Yasovia, Tain Light. Tain Lighter, Sela Didi, Eri Yoga, Yamapo. Kuki Garo, Elu, Say Swan Amaji, Dega, Valo, Donsu, Dega Nidos, Solu Go De Tobita. Say Swan A, Shini, Dega, Say Swan Ago, Don't you Biro, Sela Didi, Yoga, Mapo, Tain Tama. Tam mang phlatama ba myo so yin ma thain nai mu de ai niya ma ayu tin khala phlatama ba so sanna viriya vimanta saita so da da ri swa a ri myin pi do vipadana go a the sait to myin pi do vipadana chin sin go vipadana chin sin ne swa a pi de vipadana ne yau shi twa de phlatama ba ko so lo ai ri phlatama ba ne thain lai tha sela a twin di yoga ri lowa paw ma la do chăm mà vào là phải cái đi chăm mà, họ xây xong ăn này, chết đã. Bây giờ ông nhớ so với ai à? Xe la đi đi, yoga đi mà bỏ ông thấy nó lên rồi xuống, tu truyền mà học phu. Phải áp quen là ra tu truyền mà học, ta đâu ai đi truyền. Bây tu truyền lên rồi xong rồi xin, nào xe la đi, cái sông la đi này mà. Nhất so với ai cũng là yêu tuy sống mẹ tu bát đa số để prabhaji sĩ. Ari prabhaji à, nhất so với ai cả là xe la so bị prini văn san đoan mới so với ari prabhaji à lôi đoan. Phía đây ở đâu cũng mà na lấy à u số lúc này ari prabhaji à lôi đoan vì đi bộ qua mấy ai nào qua này đó là lôi đoan vì có. Khuyên ngon số là để khai khám mà chịu nè lôi đoan nào đó bây giờ là u thì lấy nhớ so với ai cả, tao mới thấy chân sinh này của lý hữu bi rồi chân đông người này tu vậy, nó kỳ vậy cả, xe ở đây lúc giờ mà bỏ, tao mới thấy chân sinh của lý lam bi giờ đâu là đấy, alara kalama số này như thế gì, udga rama bodha số này như thế gì đấy, tao mới thấy chân sinh nó từ lúc thoát thế giàu, bao giàu khác nhau, udga rama bodha số thoát thế giàu, tôi đâu thấy ai cả, thứ sáu này ba vì vậy nên chân sinh như của tuệ sĩ bị rồi, tức là lý bà của tỷ này phải áp chế bị rồi nào mà, để áp hộ chi lại đó, tức u cả, tức bát so bị rồi, quay lòng đó rồi, nào tức u cả, tức nhã đà so bị rồi quay lòng đó, tuệ ở từ lúc, nào rí mít địa phải áp lại từ lúc tuệ mà mâu đó, và ví dụ ở ba bồng yếu này chẳng, ở ba bồng số là nén như vậy gì đấy. Thế thì họ hỏi là nàng nàm gì đó cháy mà không. Mà cháy là tòa hồ nàng như vậy ở đây luôn đi. Cả bà bà mẹ mẹ sợ đất xí. Ở đây là bình tế ô mê. Tế là rẻ khả mà lưu bì yào nà bì yào mà gạo nè bông yào chân lê yào tòa ô mê. Sông sông nên nàm hủ đi. Đi lưu xí đi bó. Thôi tụi về tụi bà đà dì ở lưu tòa này nè. Đã nhà mô mẹ sợ cháy là. Đã biết mà lối ông chú tiên tỏa bí rõ, thì á hò bà lá xoay, ế đi chạy mà xây mùa giá tiêu. Xe lá xó bí tỏa, thì á hò hình là xây mùa giá mà mà hậu phú. Nó, lưu sơ ra xây mùa giá mà lâu đã lý. Cú chí bà là đi lá mà đồng, thì á quê khu mà bà thamá chạy xoay, xây mùa giá lâu lâu đã. Ê rõ, tư bà đà bà bà chí gà xây mùa giá là mà hậu tiêu. Nào sống nhớ sợ bây giờ, cứ tin nào yêu nhau luôn.
Rai ni bà sa nó mẹ nhá ta khong a chen lao yao mà tu phía si yao nà ra. Yao nà ra đâu mà tu gà yên nè gà tàn đà yà sa khá gù mê chen lô yao nà. Bà mê đông sở khai sẻ yà bà ta yì khong sông đi tu bà hòa tu rô gù tu rô phía lô vong khán nè chá lê tu rô vong khán nè đài hốc tà lạ mà hốc phú la sở thà la mê rà tu. Nhất soạn giác ấy là đi mê mê nè. Tụi mà chạy bì xì vô vô. Ấy là đi mê mê nè. Phía ra xin xin lý biểu đấy. Mẹ kinh sĩ bá sổ đấy. Trên đề à. Mẹ kinh sĩ bá sổ đấy. Biên mà xí đà mô cú sĩ thê mà xí đà. Mẹ kinh sĩ bá sổ đấy. Trên áo biên mắt chín. Đó. Ấm mạng miên đà yê. Ấm mạng đuôi đà yê. Ấm mạng biểu đà yê. Ấm mạng lâu thà yê. Măng cà nét tầm mùi mùi nè yết đi ra yê, măng cà nét chú xa ra yê, măng cà nét tầm đi, măng cà nét xây tì nhảy mùi xa. Ê đi xây xoan á rì u bió ra, no? Ê đi xây xoan á rì u mà thu đau mê, ê đi lãng ngạc mà xào phê nè. Phê bố gô mà tỏ đà bàn tạc ra gà, nà gà nhá nà xa mùi xa nè mùi. Mấy kinh xe bà chân đi ám mà xì yê, xe mà nè tà tà nà gồm hậu phú rô tù bió. Ta nè áo gà, bà tù mà mẹ lô nài mù, thì lãn nhau hả, tà cháu nè vè xì đè nụ, nhá sọt nhá, hò bì. Ê đi mà tù, lẹ khám bì, bố rà bà đà phì, khu bèo nụ, thù nhá mà vè yá hà hô tì á chèn. Phía bà rì nì bà mẹ sáng ngay lì mà yá nà phì tòa rè hò. Nào sông tà phè lù khò. Tù ủ tuyệt, nhá sọt nhá hà, xè lá tì đi yó gà mẹ phì ổn thênh lại đè. Ê đà bà nè thênh nụ xuyên, hò rì sàn đà uy rì à uy mạng đà xây đà xù rè. Đi xóa á rì nè thay nà nè phía. Thá chá vô lù, đù rì yết xây xóa á hà, đù rì thay mà vè xì. Bà vè lù đi xây xóa á rì hà, xóa yi tà đi đi mà phía tà lè lù xô lù xì, mà lâu lù, mà lê chèn lù, mà phía tà. Đi kè lê chèn yế, lò kì kê xà mà phía nè, lò gọc rà kê xà rì thì ông phía là nài mà lè. Đù rì mà bà phía lè xô yi, sàn đà gà mà xì chào. Lưu đi sàn đá xì ra, bè bè gà sàn đá xì. Lò bà nè tuè rè sàn đá xì rè, dò đà nè tuè rè sàn đá xì. Lưu đi mà xì rè, mìa xù mà xì rè sàn đá gà, ế rà mà. Bì xì lù chân nè. Chân đá chân nè, chì bò chân nè, sàn đá gà ế rì bè mà xì. Ế rì bè xì rè sàn đá gà. Gà nò kì bè, thay tên tà lò chì bò mù rò xì. Tè yà bè gù sàn đá mà xì rè tà mìa, tè yà gù tì rè, tì nhà mìa nà nè gù. Sàn đá xì vô lô rè. Nào đá khu vĩ rì à. Vĩ rì à là lông lông đè vĩ rì à. Xì vô lô rè. Lông lông đè vĩ rì à mà xì đê yên mà nhá đê vô. Xì trá chăng khai mù gà lè mà đá mạ yê chì rè. Phải á lão nô lô. Cháu nê bà lô đô gà rà sà rì à chèn à lãn dông đi ảnh lạc đê. Xì trá lão chăng khai nà lè. Khá nà gô hà bà lâu chá mà yê thí gái tòa tà lè xuyên phía lâu nò yê chén lì rè chê mà rô hà. Tù lè gô lè tà phè nè bò lại lò xuyên. Lè mà xì rè mùi rè chút chá tòa. Á lâu thí hòn chá mà yê. Bái kàn lò xuyên chó yô gông thí nì rè rè. Chó yô gông nè bái nè hà chán nì rè rè. Thì lò bèo rà, nó. Nhà lâu nà lâu ngà bà lâu thí hòn xì tòa rô xuyên. Ô... Dì đuyên chi à tà lù em, mẹ lông ảnh nì rè mà, mẹ lông ảnh nì chai nguyên nì rè, lù bèo. Pakistan khanda rà, bà bù bìa nhà nè, thù thà rè, chào nè bà lông, đô gà rà sà rì à, chân nè, yô bò nhì, miên bù già bà lì bè, no? Sà kèo đà, yô bìa nhà nè, thà bì rà nì rè, bò nhì rè. Ê rì, nì thà thì, ổn chú bà nè nè, vì rì à, nè rè vì rì à, mò bù. Chắc chắn một nhé sọ bây giờ tìa thâu đề khả mạ yếu chì chì yì khăn khăn. Mang gắn nét lãng sổ lưu xin xào lãng yà mẹ chú bán á thâu mù à xì yà mẹ lưu đi lưu khó ra. Tu cổ rai lê chú bán á thâu khẻ ra. Ê đi chú bán á thâu mù xoan á rì mà mì đê vũ sổ lưu xin tìa thâu đề mẹ mẹ yà nàng. Lưu đi hà tu đáy đà nè tu yà. Sàn đà lê sàn đà xì tà lao phê chú bán mù lê chú bán mù xì tà lao phê yà mạ phê. Sẽ thả chẳng khai mũ trả rồi, phía lâu nổi dì ạ chì. Đó lâu chẳng mà yì thi khai tòa bì mẹ lưu, sẽ thả nào sâu mẹ sợ, thì không ảm xì ưu tùa. À khu mà đi lưu sẽ thả chẳng khai nà mà hô vũ.
Say ra chan khai lao, lấy chen là để phóa đi gặp nhá lao. Chỉ lý tư yếu say ra chan khai mù hà. A lông cha hù cha lê mê, Mahasana gaya sát đồ dì gù chi lai mê sô lô xin. Thế mô bia lù, bên lê rê mà, thế mô bia lù, kám mê miên, lám mê miên, bên lê viên dì rê mà. Nhiều linh chè mê xì bê nè, khu khát nè. Tâm an bông gù rì gà, tùy mê xùn, bà lù tùy mê rông xùn. Ô, nhiều linh chè mê xì rê, lâu mê lâu bà nè xùn, lấy xò chẳng. Nó? Ý xì dì, tì vè khám mê xùn, lù gặp nhà mê. Ê, tu nên lâu gà lây là rè lù rì gà, ý xì dì, tì khám nè lù rì gì bè con. Tu tì yào hả? Cú rè. Ở tên nè gù mê nì tìm yà rò, lâu là gù rì gà thông. Nà tìm yà là mê rè. Đó là gà mê mê nè nè yà mà, gù nì lù yò mê bà chú xì mà. Tu bè rè, chú xì rè mê xì gù ngà là mê bè rè. Lâu tì nào ngà lâu nì rè. Chú xà á thô mù gà ngà đào mê. Cháu thầm yếu thầm ngát đào hộ phụ. Chú mê sĩ vũ lùm bà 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 Say ra chẳng khai lô xì lưu bò đi lùm phía nà. Ê đá nhà mô lô sàn đá gà lê xì à mê, vì rì à lê xì à mê, xì thà lê chẳng khai à mê. Chẳng khai nè gà mà, à tì nhà gà lê xì bò lô dê dê dê. Ê rì lê chân nè phía sô mì sô lô xì. Lô kì kê sà mà vè phía phía, lô gò đà kê sà mà vè phía phía, tè yà chân nè yà mà vè phía phía. Bà lô ngà mê lô dê gà mà vè phía phía. Ông nhìn mũ sở là phía này mà đấy. Sa lý đất khu xe ra sô ra đấy. Thảo ra phải ra. Nàng cổ cố gửi đấy bố gửi đấy bà bèo rồi. God makes the impossible possible. Phải ra thật khen hà mà phía này nào phía này phía ông lâu đề lộ. Thì lộ đề bè này. God makes the impossible possible. Ê là hồ phó nhì đồ bà bèo thả lại mẹ sôi. Bố ra yê tìa rồi nè. Có số là cô ấy biến bạc cả. Hơn cả là cô thấy mà xí vậy là. Mà xí vũ nó. Cô yếu bà nó khá miền mũ rồi. Đúng không miền mũ. Đi bế hít thật mà có miền mũ rồi. Đi áo mà xí mà không thể. À bế vệ. Bên này mà nó mà đi vũ. No. God makes the impossible possible. Ê rồi mà miền mũ ra đi. Ta thả lại. Xí ra mà xí ra đi. Ta thả lại. Xí đi là bà rồi. Cô ấy sẵn đá mà xí vũ là. Vì lý à lê xì đê, cô yê xì xoan á rê lê xì đê, ạ tì bì nhá lê xì đê. Hóa gần, cô tân nà mà xì đê, bà tùm à mê xì àm lâu, thà xì đê chá nè. Ê đó, God makes the impossible possible lô sô mẹ xà, Sanda makes the impossible possible. Sanda hà, mà phít thà hù, mà phít nành nà hù, phít nành ảo lâu đê, phít nành xì đê. Viriya effort makes the impossible possible. Thì lâu vẹp yếu ạ. Mind makes the impossible possible. Lưu yếu sĩ xoan á lệ. Mà đàn thêm nhạc đế. Thì ta mind, mind makes the impossible possible. Mà phía này nà đi, phía ổng lâu này nè, sĩ xoan á lạ. À tí nhạc lệ thô đủ vẹ. Knowledge, thơm wisdom makes the impossible possible. Thì sẽ khá bố bí rõ mạng nè. God makes the impossible possible. So God will go where the people are. It will be man gong man. Do that it will be man mo. No. The guy who do it will be the guy who is the last of. Do what Agama can achieve. How do Agama can achieve? By the way, God is not the guy who is the last of. God makes the impossible possible. God is the last of the guy who is the last of. How can? She is not the gong man. But she is the last of. Ho, sana sở ra mà xì vô là. Xì đi. Viriya sở ra yô. Xì đi. Sít sở ra yô. Pinyá sở ra yô. Xì đi sở ra. Ho, nàng bố mất đi chả vô là. Tại chá mô lô, sana viriya, vimanta, sít đá sở ra. Thì xoan á rì. Em mẹ đàm mạ. Đàm bố xì đi xoan á rì. Phía bà rì. Tại chá mô bó vã gô. Lá sen nào mẹ sô lô xì. Á mạ á bì. Tà tì mạ quà. Pinyá mẹo mẹ. Thì xoan á rì nè. Kaun so lo karan,
chăn chăn khăn lê á mà ở bị tự ti mà quá biến nhà miêu miên lâu quen lâu sẽ xí là lâu à la sen giả đồ quá đủ đại hà cố quá rồi la sen bộ đi chết đi biết rồi ông chú ra ăn thua mấy ta già bộ tâm mắt lên sau này cũng già ông tông ngon lọc cha bị bà mẹ ăn lâu nay số chỉ bà nó cao su lo cái đó chăn chăn khăn lê Ama abhi tadi magwa yinya myomien alowin ala sinja dobawa kansu logadam chanjan khanleye Ama abhi tadi magwa yinya myomien Hello, Win. Allah Sinja Dubawa. Council Logaram. Chanjan Kanle. Ama Abhi. Tadi Magwa. Yinyam Yomien. Hello, Win. Allah Sinja Dubawa. Thì bà hoa gọi là sinh nhân sử dụng để ả đi tà nà ị mà bè bì sâu mà bì ả lông cố dì cố ngạc mì mì rù bà hoa là sinh ông chú giá nâng giá bà sê gông bà đi Mì đà bù lì sư ông lạc Tát đà hoa miá xoá Phí yáng quá Chán là giá bà sê Tát-đa-va-mya-swa Hi-yang-kwa Chanda-ja-va-se Hittayi-chan Tung-gap-san Ninyan-ja-va-se Hittayi-chan Tung-gap-san Ninyan-ja-va-se Tây sĩ chăm ma, sĩ chăn la, duya sàn đa bhi vá dê. Tây sĩ chăm ma, sĩ chăn la, duya sàn đa bhi vá dê. Phong lan đa tu khá phi ngã sa, mít đa bho nê du tinh ma. Manodara di tavi tam pavayam tu tu khandaka Middha pone du tingama subhaṁ pu at middha dahu Yau yu pa wing vila minne yau nhin se yung bong so ya jinyau Tavi tam chue me o tong nong zom ya swa tatwa do yi Manodara di miyam yap shu sin e ji lin di ye zin pi tin Sina lon di hu do ye ai ji atuen dai Dukha bhingasa sinthavara imya jita Taya puenlaan chanda dukha dihudo kumodara javano di Ponglanda vanda shumyu vumonglu leye chinu vajyong phupenya gondi pshive Dukha naga liyao lite yoshe tim piyam piti dihudo yanano di Bhava yandu kongswa matwe chanlayue nijavase gondadi Thank you.